Karon Burnok, Butyok, tag-antag ta. Bright manggajog ko sa spelling. Ako ay mag-spelling unsa injong ko ano litokon ug unsa na nga unsa nga word. Sige. Ikaw una. Burnok. Sige. Ahong spelling una. Di imong ko ano imong basahon. Litokon. Oh, litokon nimo kung unsa na nga word. Ini ha. D A B O. Davao. Very good. Tiga Burnok. Okay. Ikaw Chok, bayo palupig Chok. Oy, di kasi ko palupig. Ikaw gud palupig daw sa pag-upan ni si Juan. Pag-ora ni si Burnok yung sampa sa ato. Ikaw gud palupig kay bright ka. Oo. Okay, ikaw na pod. Di. Kini ha. CE Bio. La, Bisura pod mas nang imong kon. Kibo. sa Kibo. Kibo. Aw. Cube. Na.